Rigereria ababwatani be chikampani chionsi chi'okoenana chinguru chi'omorero bw'esitima inse y'ekiombe kiabo gia Kenya Electrical Allied Workers Union ase orosagio rwa South Nyanza. Rituko ria rero nigo baenekirie obochori ase okobachora abarai abayia abarachie kobaraa bosio ase egeka ki'emiaka etano ere bosio. Bagokwana chingaki echio egati y'abarai baria bachorirwe nigo bono babaakeire ababwatani babo mbuya mono na koria eira y'ogochia koenekia nkobeka bare emeroberio y'ogoikerania amagani abo. Morikito Pethuel Machini nwarenge ase ensemo eyio, oroboti rwaye ase enchera y'ogoikeranu. Abakori emeremo b'ensemo ye chikampani chionsi chikwenena chinguru chi'omorero ime ense ya Kenya ense y'ekiombe gi'okwegerera obwene bwabo gia Kenya Electrical Trade and Allied Workers Union KETAWU Orosagia rwa South Nyanza nigo rituko ria rero bakorire obochori na gochora abaraiyo abayia barache kobarera ase emiaka etano ere motwe. I'm the elected branch secretary South Nyanza ambao tumekuwa na uchaguzi siku ya leo katika chama cha union ya wafanyikazi ambao wanafanya na Kenya Power. Huu uchaguzi umekuwa kwa kaunti nne ikiwa Nyamira County, Kisii County, Homa Bay County na Migori County. Egati y'abarai abwo bachorwa ase obochori obo bakoragwa n'omoriki omonene Wycliffe Bonuke na omonyakerogo Peter Omega, Nigo bahakeire mbuya ababwatani bonsi ase obochori bw'obotoereru na koria eira gochia kobaikeraneria amagania bonsi. Want to take this particular opportunity to thank all the members who have sacrificed their time, their wealth, their energy to come and participate in these democratic elections. I want to commit before you and before the Almighty God that I will serve you fairly without favor or, or, or favoritism, favoritism or uh, any shortcome, or any shortfall. I commit that I will serve all equal. Mimi ni kuwapongeza wafanyikazi ambao wamekuja wakafanya uamuzi kwamba for the next five years tutakuwa tunawaongoza. Sasa kitu ingine nasema ni kwamba wale wote sasa wafanyikazi wa South Nyanza wote ni wafanyikazi wetu. Sasa tutafanya kazi kama timu moja ili tuweze kutetea wafanyikazi wapate haki yao. Na kobwatikana nokonyorwa kw'ogoikeranigwa gw'okoigwanana kwabo babegete neserikari, nigo baria abwo barire eira y'ogochia kwenekia ngoikeranigwa ere ase obwango. You are aware, our CBA went to SRC, it came back for some clarification. Now we want to promise that our first agenda as the elected leaders tuta make sure kwamba tumefuatilia hiyo CBA na National Office ambayo iwe iende SRC na irudi iwe registered ili members wapate hiyo CBA wa, waanze kuenjoy uh, their benefits. We have the biggest challenge. Mwanaume ni pesa. You are all aware our current CBA is still dormant. We were to really get the CBA before the end of last year. Unfortunately, we, are we were not able to get it. Together with those who are elected, I commit we will work as a team and deliver the our CBA as soon as possible. Ofisi kuu itusaidie tupate CBA. Tunataka hizi miaka tano, tunataka kufanya kazi to make sure CBA iko active. Hatutaki kuwa kila siku inaenda ofisi SRC ikirudi wapi, ikirudi nyuma. Bono ase ribua erimo nigo abaria abwo bonsi bachorwa barire eira gochia gokora emeremo yabo batari gwanchereria nsemo na monto onde bwensi. Eh, to my Ketau family South Nyanza, thank you for the confidence in me. I will serve you diligently. The rights and benefits of workers must be respected in this region. Thank you and thank you again. Shukuru member sana kwa kuniaminia. Najua umeenda against hii tribalism, tribal lines, mkanichagua kama Kirui ambaye ako na wachache minority group, lakini mumenichagua. I promise you people I will not let you down. Nitachikaza mbaya sana, siwezi pembeleza, nitachapa kazi, nitacooperate na hii team. Na ningependa kushukuru our region, Migori County, Homa Bay County, Nyamira County, Kisii County. Bila nyinyi wafanyikazi, hapa ndio nguvu yenu tumeona na tumekubali vile mmetuchagua na tutaenda kufanya kazi. Mimi sina mingi ya kusema, ni kuwashukuru. Sasa ofisi imeingia, mtarajie kazi na mafanikio. Koripoteria Ensoko TV korwa chiofisi chia Kenya Power ime omochie o Bosongo ekaunti ya Kisii inche Bethuel.